Pernahkah kalian merasa diawasi saat melewati jembatan tua yang sudah mati? Sesuatu yang tidak seharusnya ada di sana. Malam ini, kita akan mengungkap rekaman tersembunyi dari jembatan maut yang sudah lama ditinggalkan. Tepat di tengah jembatan ini, saksi mata sering melihat sosok putih berdiri tegak. Tak bergerak. Hanya menatap dengan mata yang kosong. Konon, jembatan ini menjadi tempat pembuangan. Hawa dingin yang menusuk tulang adalah pertanda bahwa sang pocong sudah berada di belakangmu. Jangan pernah menoleh jika mendengar suara bergumam dan langkah kaki berat yang menghentak aspal jembatan. Nyali kalian cukup kuat. Jangan lupa like dan subscribe untuk update seru lainnya.